Apa? Hai. Hai. Apa? Apa? Hai. Apa? Hai. Ullumikut nayapuki arfinilinngorpai pilluarta sapaatiuppat malunnartilaartusaasaatiukaffillilaartut Musik maani ilaqutariiullut kaagasugissatin sanariarlut ataatsimualaartugu iman annerusum maqaatiginkalaarlugu Isiginnaarluarisi. Ullumikut qoinaruuruussuaq isiginnaarsinnaagit lokki 14 ullumikkunniap kiuaffaliinera qaammatit lokki pingajuani punaya inungornera takorusukkussiu takunniarisiuk Facebook sidikkut nassaarisиннаарутсигут ateqarpugut Petersen Enoksen vlogs taavalu YouTube me ateqarpugut Inooraq Enoksen Tässä subscribersimmingi kussi subscribersinnaarisi aammasus kattornerusukkussiu video blogillutulliani takorpunga
Bye bye. Bye bye. Bye.